I posljednje nas vam ide ljudi, evo da došli do Ultimate Legend ljudi, ovaj put ćemo otvoriti najviše nagrada ikad u iti jednom videu koji sam snimio za Matchmaster. 6 boostera dobivam i ljudi ne, to nije sve, vidjet ćete još kasnije. Došli do 87.700 trofeja, nisam ono više jer puno je stvarno, 85k, ali 70k, mislim zadnji put, ovo je dobro jedna limitirana nova, mislim nije nova. Pa je dobro, može proći, dobro je za njih levele. Nije nešto, ali neće se mijenjati. 2 milijuna, 2 ese od Sweet PC, Legend 1 ponovo, to nisam ništa. Mislim, vraća se u sezonu svake godine. Sada eto. Ali ljudi, story mode, konačno zadnju. Sad ću ljudi dobiti milion stvari. I mapinjak. Kad budem ju otvarao, vidjet ćete na ekranu postupke za ostvarivanje nagrada. Nju moram izgledat dobiti, ovdje vidim vam dolje sad piše šanse za određenu nagradu. Nadam da ću dobiti, valjda. Ovo je kao manji postač. Ipak ne. Da. Dobio sam ono što je najmanje šanse, znači Legendary boostera 2 ili SC i vidjet ćeš ono što su veće šanse, tada. Nažalost ništa, ali ima ovdje, ovo su svi, dobro je, ajde. Najviše njih Cleo Cat, Cleo Kadabre i ovih mimik, eto imam Sentinju. Ne imamo što je novi story mod, ovo je Pariz, a? Neću još nisam napravit. Ovo snimim sve da imam, nema veze. Idemo na free štinju, šta je dobijem gluposti. Ovo sam spin zavrtio pa nemam. Šta mi? Ovo je bar. Neće se otvoriti, da, štija. Ne. Mrzim nove ove Alisu Dinčine, ne. Da, Alisu Dinčine se ovo. Ključ, dobro, i vjerojatno Alisa. Braća Jim. Jedino ovu, sad malo. Ovu priču ne znam šta je. Ja da bi trebalo ovo biti Magic Kizam, ali nisam baš 100% siguran, malo mi je ovo. Ovo je T5, ovo je Sumina, ovo je Instrumenti i ovo je Zotkrusa. Nažalost, da, nisam otvorio sve od sezone. Nažalost. Idemo ljudi odirati jedan mod. Showdown Multiplayer Madness. Imam booster safe. Jedan ljudi najviše booster što sam i to dima. Uglavnom ljudi, pobjeda, sad da eto. Pobjedio sam i ne imam svi dobiti, ne mogu ništa isto. Nisam mi uspio sve do kraja, ali dobro ljudi, sve se od videa, vidimo se. Super nagradi, ja mi da tiče i sve to. Vidimo se do sljedećeg videa, pozdrav, bok.